Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di la Turquie gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt Al Daïd n tmurt n les Émirats Arabes Unis, ilmend uheggi i tilɣuɣa i d-itteddun i terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ar 1. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef temlilit-akini, imi nwala les séquences i d-tessufeɣ la communication n la JSK ɣef temlilit-akini, i ɣ-iɛeǧben s waṭas, tbeggen-d aṭas n leḥwayeǧ, tbeggen-d belli tarbaɛt n la JSK tebda tettuɣal-d, ma tkemmel akka, akka turar iḍelli, tebda tettuɣal-d, zemreɣ ad awen-t-iniɣ c'est garanti. Ayɣer? Axaṭer yella kullec deg-s akken tetturar JSK zik. Llan les centres, llan les 1-2, les tirs de loin, la solidarité gar les joueurs, di la distribution akked, amek i s-qqaren, la récupération, llant des actions individuelles, gar-asent tinna n Buɛli anda d-yewwi iswi icebḥen s waṭas, iɛedda yeslalumi daxel la défense adverse. Donc, voilà, llant-d akk leḥwayeǧ-agi, c'est vrai, llan des ratages, llan-d akka des ratages, gar-asen le ratage n Cekkal u penalty di dqiqa tis 57, mais c'est pas la fin du monde, c'est le début. Donc, c'est le début du retour de la JSK. Nekk ɣur-i, walaɣ-t, teɛǧeb-iyi lḥala-yakini, amek i tt-walaɣ, amek i d-tuɣal. L'action collective yettilin gar les joueurs, yettempassin le ballon dernier. Donc, voilà, c'est vrai, waki le but i d-wwin d imezwura terbaɛt Al Daïd, u mbeɛd sin ɣer-s la JSK quand même tessaweḍ tigalizi-d u terbeḥ s 3 yiswiyen ɣer 1. D'ailleurs, ad nwali umbeɛd même le, amek i s-qqaren, le penalty i irati Cekkal. D acu, Buɛaliya yewwi-t-id netta ur t-yerrat ara, ur yerrat ara donc le penalty ines. Donc, voilà, nniɣ-as ad uɣaleɣ ad wen-d-iniɣ amek i tt-walaɣ. Nekkini, vraiment, ferḥeɣ, walaɣ amek le jeu, ma kemmlen s le jeu-yakini, vraiment, tarbaɛt n la JSK, nezmer ad d-nini tebda tettuɣal-d le jeu-ines i nessen zik, akkagi, l'attaque à outrance, les tirs de loin, les 1-2, 1-2, 3, bien sûr, mačči alamma wwin-d le but, u diɣen les résultats imeqqranen, 3-1, 3-0, 4-1, 4-2, voilà, donc, d wakini i d le jeu n la JSK zik, amek i t-nessen. Donc, d acu ara d-iniɣ, ça va, imenṭagen beggnen-d belli diɣen ǧehden. Wid i d-rekrutin iban belli d lɛali-ten, s les tirs de loin i nettwali amek i xeddmen, nettwali diɣen les passes gar yimyuraren, amek i s-qqaren, les centres ar unat, ha-t-an dakini, voilà, yerra-t-id dakini Cekkal, malheureusement, yerra-t le penalty. D acu, umbeɛd, bien sûr, nniɣ-awen, wwin-d wiyiḍ les buts. Tura akkagi tessaweḍ la JSK deg uḥric akki uheggi, tessaweḍ quand même tewwi-d 6 n yiswiyen en trois matchs, c'est une bonne moyenne. Rǧem d amezwaru i d-yewwin contre Turgutlu, sin ɣer-s d axrib, dima tarbaɛt tamezwarut, neɣ timlilit tamezwarut, sin ɣer-s Lɛemri, yewwi-d iswi i texdem match nul la JSK, bien sûr, i temlilit tis snat. Timlilit-agi taneggarut, yewwi-d Berkan, Boualia akked Boualia. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Voilà, waki le but i d-yewwi Boualia, dakini le but juste après, xeẓret acḥal les joueurs i iɛedda i tlemmast n la défense, yewwi-d iswi Boualia. Boualia, il reste quand même, c'est un joueur ur teẓriḍ i lweqt ara d-iṭṭerḍeq bac ad d-yawi le but. C'est ça les grands joueurs. Nettmenni-as ad yuɣal c'est un grand joueur, ad yaf iman-is la JSK, mbeɛd ahat, pourquoi pas ad iruḥ ar les championnats à l'étranger. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, imi walaɣ les séquences akini i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK, nniɣ-as ilaq ad d-nawi awal, ilaq quand même ad d-nini, ad nencourager l'équipe-agi ad tkemmel akkagi, ma akkagi i tturaren, i ten-nwala, i les séquences-agi iḍelli, vraiment JSK garantie teqqel-d, ncallah, vraiment, ça va faire boum aseggas-akini. Icebba-d Rebbi, ça va faire boum, ḥaca ma skecmen-asen diɣenni lweswas neɣ ad ten-ibɛed Rebbi, wid yesweswisen ɣef les joueurs, ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, qqimet-d di Kabylie News Télévision. Tzemrem ad tessiwlem s Viber ar 07 72 13 88 88, à tout moment, melmi d-tessawlem, ad ken-enregistriɣ, ad ken-id-sɛeddiɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu i tettwalim i l'équipe-akini, à la lumière, akka twalam les actions-akini i d-tefka terbaɛt n la JSK. Inwet-d d acu i twalam, bac akkenni ad nẓer ma iɛǧeb-aken lḥal, akken yeɛǧeb nekkini. Nekkini, vraiment, ɛeǧbent-iyi, walaɣ amek i yuraren, vraiment, c'est formidable. D ayen ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.